Et je vais maintenant appeler Frédéric Duriez et Éric Gossin-Silwater qui vont se donner la réplique. Ils explorent des thèmes universels tout en insufflant leurs émotions personnelles. Leurs écrits, riches en métaphores et en symbolismes, révèlent des réflexions sur l'identité, la mémoire, la quête de sens dans un monde chaotique. L'interaction entre leurs voix poétiques crée une richesse émotionnelle et intellectuelle, incitant à réfléchir sur notre propre expérience du temps et de la perte. À vous. Alors, Eric m'a proposé que nous disions quelques poèmes ensemble pour ce festival. Et j'ai accepté, mais on avait décidé d'en faire comme un petit jeu. C'est une joute poétique, ou plutôt peut-être comme un ping-pong poétique. Donc, un poème est lancé, un autre est renvoyé, qui lui répond en résonance, mais pas en écho. En ricochet. J'ai entamé le jeu en adressant à Eric un poème important pour moi. Enfin, c'est un poème fondateur, c'est le mot. Un poème, c'est ma boussole, il s'appelle Boussole. Un poème extrait du recueil Vers-Mer. Voilà. La terre porte mes pas. Le feuillage boit leurs traces. Le temps s'engouffre en moi. Les heures passées s'effacent. Mon cœur boussole. Le temps s'affole. S'il se compte à rebours, suivre le nord, toujours. Là est l'horizon nu, d'une couleur livide. 1000 gris suspendus, un bout de mer avide. Le temps s'y élargit, l'espace se démesure. Au lointain infini, le vent norrois murmure. Le sable porte mes pas. La mer gomme leurs traces. Le temps s'écoule en moi, loin des heures voraces. Dans la brume perdue. Dans mon corps s'accumulent tous ces pas ensablés, enrayant la pendule de ces heures passées. Une diffuse menace dans mon cœur affolé, les traces s'effacent, le nord s'est envolé. Dans la brume perdue, la poitrine oppressée, boussole, où es-tu et ton dard aimanté? Pointé septentrion, l'ardillon rougit, le piquant aiguillon m'ouvre le pertuis. Sans limite, l'océan alors s'ouvre à moi, abolissant le temps, seul l'espace et sa loi. D'un salut au soleil, je me fonds dans l'estran, symbole fusionnel, ou totem mitessant. Puis dans le vent s'effacent les pas ensablés et les instants d'angoisse pour un cœur apaisé. J'ai voulu, enfin on a voulu rendre le jeu, enfin non j'ai voulu d'ailleurs, rendre le jeu un peu plus difficile. Parce que j'ai demandé à Eric d'écrire un pantoum. Alors, le pantoum c'est un genre littéraire particulier, enfin malais, c'est cousin du haïku, mais il est quand même moins connu. Donc dans le pantoum, il y a des quatrains avec des rimes alternées, et dans le pantoum suivi, le premier et le troisième vers du premier quatrain deviennent le deuxième et le quatrième vers du deuxième quatrain. Et etc. Oh, oui, etc. Ça, du coup, ça crée un petit peu comme une ritournelle.
Mais il y a un élément supplémentaire, c'est qu'il doit y avoir, dans les deux distiques du premier quatrain, il doit y avoir deux histoires qui se tressent, mais qui ne sont pas identiques. Des analogies, mais elles ne sont pas identiques. Et pour moi, la référence pour les pantounes, enfin faire la différence entre pantoune et pantoum, c'est Georges Voissé. Voilà, c'est à lui que j'adresse mes pantounes ou pantoum, suivant qu'ils sont réussis ou pas réussis. Alors, donc, voilà un pantoum. J'ose pas dire, je vous dis pas s'il y a un N ou en M, en pantoune ou en pantoum, mais vous verrez. Et donc, c'est celui que j'ai envoyé à Eric, en me disant que j'allais quand même un peu lui compliquer la vie. Alors, j'ai répondu à ce pantoum ou pantoune. Pas trop réussi le coup des deux histoires qui s'en mêlent. Mais bon, j'ai fait ce que j'ai pu. Et puis en pensant aussi à Oulipo, l'ouvrage de littérature potentielle, qui s'était beaucoup amusé avec les pantounes. Je cherchais des asphodèles, compagnes blanches des linceuls, des dormeurs de l'Érèbe erraient, plus bas qu'ici et seuls. Compagne blanche des linceuls, dans le sommeil me suis enfouie. J'errais, plus bas qu'ici et seul, simple, sans âme, sans âge aussi. Dans le sommeil me suis enfouie, près de Thanatos alangui, simple, sans âme, sans âge aussi. Voilà, le thym, déjà refleuri. Près de Thanatos alangui, je cherchais des asphodèles. Mais le thym, déjà refleuri, chasse les linceuls de la prairie. Les œillets rouges. La liberté en résurgence, ils arboraient trois rouges œillets. Lusitanienne, résistance, jolis fleuristes festoyés. Ils arboraient tous rouges œillets, et toi aussi, mon amour fou. Jolis fleuristes festoyés, la passion nue comme bijou. Et toi aussi, mon amour fou, fille sauvage d'Andalousie, la passion nue comme un bijou, l'œil enflammé de jalousie. Fille sauvage d'Andalousie, sur un tapis d'azuleros, l'œil enflammé de jalousie, Horaderos pour Thanatos. Sur un tapis d'azuleros, tu as peur, mon fol amour, Horaderos pour Thanatos, à corps perdu et sans retour. Tu as peur, mon fol amour, dans cette ronde avec la haine, à corps perdu et sans retour, dans les eaux noires et souterraines. Dans cette ronde avec la haine, tu trouveras par insolence, dans les eaux noires et souterraines, la liberté en résurgence. Enfin, j'ai toujours été fortement émue par le poème d'Éric, Un soir d'orage. Non, ce n'était pas l'orage. Ce n'était pas l'orage. Et donc là, c'est moi qui lui ai répondu. Mais c'est toi qui commences. Merci. Au passage, c'est dans le dernier recueil sur Paris. Ce n'était pas l'orage. Ce n'était pas l'orage qui grondait, ou le son des guitares électriques. C'était plein de vie qui se fracassait sur l'univers devenu chaotique. Des ombres noires s'étaient répandues, armées d'un dessin qui les condamnait, cracher des éclairs au hasard des rues. Ce n'était pas l'orage qui grondait. Au cœur de cette nuit, au Bataclan, un ouragan écrasa la musique et le bruit chaleureux des jeunes gens ou le son des guitares électriques. Que ce soit les victimes anonymes ou les saints martyrs, tels qu'ils se nomment,
Enfant du bonheur, tueur qui décime, c'était plein de vie qui se fracassait. On pleure nos amis, morts innocents, pendant que là-bas des vieillards cyniques se croient invincibles et tout-puissants sur l'univers devenu chaotique. C'est un souvenir qui reste gravé. Les tumultes des cieux suivent leur loi. Après le tonnerre, le ciel lavé devient calme et pur, mais cette fois, ce n'était pas l'orage. Voilà. Alors je lui ai répondu avec un poème qui s'appelle Tu t'es tu, qui est un poème, avec un poème qui s'appelle Tu t'es tu. J'ai répondu à Eric avec ce poème-là. C'est un poème qui paraîtra dans le prochain recueil qui n'est toujours. Bon, j'attends toujours qu'il soit fini. Enfin bon, bref. Voilà, Tu t'es tu. Un jean, un blouson, des poils blonds, aucun son. Je vois, toi, bouche ouverte, muette, des rayons sur les courbes de tes poils blonds dorés. Le son a disparu. Le blouson, sur les épaules du cintre, tient debout. Souviens-moi. Les ondes du son sont perdues. Tu parlais et fumais. Souviens-moi. Discutes étirées, attablées, sons enfouis en fumée. Dans la ouate de l'espace absorbé. Ton bras long sur un drap, bras blanc vivant, l'or des poils disparu. Fais comme si ce n'est pas moi, disais-tu. Alors tu t'es quitté. La voix de toi sous terre, son poids, un son si bas ne s'échappe pas.